오늘은 빵 얘기부터 시작하는 엘판. Hoy vamos a comenzar hablando sobre el pan. Pan sin levadura. Pan sin levadura. 우리 무교병을 먹는 건데 6월절부터 우리 무교병을 먹죠. Es comer pan sin levadura y desde la Pascua se consume este pan. 예수님께서 이 내 몸을 먹어라 하고 이 마태복음 26장에도 또 고린도전서에도 요한복음에도 말씀하세요. Jesús lo dice tanto en Mateo 26, en Primera de Corintios y también en el libro de Juan, de que coman su cuerpo. 왜냐하면 예수님께서 우리가 잘 알고 있는 예수님의 최후의 만찬이 6월절 만찬을 드시는 거예요. Como sabemos bien, la última cena con que se compartió con Jesús fue en la Pascua. 1500년 동안 모세 이후 1500년 동안 6월절을 지키면서 그때 무교병을 먹었었는데 그 몸이 내 몸이라는 얘기예요. Durante 1500 años los judíos han celebrado la Pascua y en ese momento ellos consumían pan sin levadura y Jesús está diciendo que ese pan era él. 그래서 마태복음 26장 26절에 예수님이 그렇게 말씀하시는 거예요. 지금 6월절 만찬을 6월절 떡을 제자들이랑 나누시면서 축복하시면서 이게 내 몸이다. 너희들이 1500년 동안 지켜왔는데 내 몸을 먹는 훈련을 하고 있었던 거다 하고 말씀하시는 거예요. Y así en la última cena estaba puesto ahí todos los alimentos y estaba el pan y tomó el pan y le dice Jesús que durante ustedes le está dando a entender que ellos han celebrado durante 1500 años y consumieron este pan y que esta Pascua justamente es él. 또 이스라엘 사람들이 광야에서 40년 동안 만나를 먹었었죠. Y durante 40 años los israelitas en el desierto consumieron el maná. 그 만나를 주신 것도 나였다 하고 말씀하시는 거예요. Y él lo dice que él ha proveído el maná. 그 만나도 내 몸을 기억하게 하는 그런 나를 상징하는 거였죠. Y el maná también era un símbolo que hacía recordar al cuerpo de Jesús. 왜냐하면 예수님께서 여호와께서 너에게 생명을 주시는 분이라는 것을 기억하게 한 거예요. Es decir, esto es para hacer recordar que Jehová es quien le da vida a ustedes. 그래서 직접적으로 필요한 육신의 이 빵을, 이 떡을 주셨던 거예요. Por tanto, Dios justamente proveyó del pan que se necesitaba como alimento para nuestro cuerpo físico. 그리고 나서 이제 이 6월절 만찬은 우리들이 지금 전 홀리 커뮤니언은 성찬식으로 바뀌었어요. Y así, la cena de la Pascua se cambió como en el día de hoy, como Santa Cena. 그래서 왜 우리가 성찬을 하나 고린도전서 11장 23절 24절에 바울이 설명을 해주고 있어요. Y el por qué nosotros hacemos la Santa Cena, Pablo nos explica en Primera de Corintios 11, 23 y 24. 6월절 그 떡이 이제 24절 떼어 이르시되 이것을 너희를 위하는 내 몸이니 이것을 행하여 나를 기념하라 하고 말씀하십니다. Y en la Pascua, entonces, ahí en Primera de Corintios 11, 24, lo partió, ¿verdad? Y dijo, tomad y comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido, haced esto en memoria de mí. 저희가 이거 좀 기억하라, remembrance of me인데 나를 그냥 예수님께서 나를 위해서 저 십자가에서 죽으셨구나 그걸 기억한다. 그냥 기억하는 게 끝이 아니죠. Esto que habla de hacer esto en memoria de mí, es decir, para recordarle, no es simplemente, me acuerdo de Jesús y con ello termina, no es así. 왜냐하면 예수님이 나의 생명의 근원이 되시는 거예요. El tema es que Jesús se vuelve el principio, la regla, el fundamento de mi vida. 그래서 예수님을 떠나서 내가 살아갈 수가 없어요. Por tanto, apartado de Jesús no puedo vivir. 동시에 이거는 나만 먹는 게 아니고 우리가 이걸 예수님이 나에게 생명의 떡을 주신 것처럼 우리가 생명의 떡을 나눠줘야 할 사명이 있다는 거죠. Y esto no es solo que yo solo voy a comer y me alimentar, sino tenemos la misión de compartir y repartir este pan de vida. 그래서 그걸 기억하라는 거예요.
Por tanto, eso es lo que quiere que recordemos. 나만 먹고 배부른 게 끝이 아니란 얘기예요. No es que yo esté satisfecho y con eso ya termina. 자, 그래서 구체적으로 이제 하나씩 설명을 하세요. Y ahí comienza a explicar en forma detallada uno a uno. 또 요한복음 6장에도 내가 생명의 떡이다 하고 말씀하시죠. También en Juan capítulo 6 dice que Él es el pan de vida. 그래서 나에게 오는 자는 줄이지도 않고 목마르지도 않는다고 말씀하세요. El que viene a mí nunca tendrá hambre y no tendrá sed jamás. 그래서 예수님께서 포도주도 되시고 생명의 물도 되시고 떡도 되세요. Por tanto, Jesús es como el vino, es el agua de vida, es el pan de vida. 또 요한복음 6장 51절. 요한복음 6장은 예수님께서 내가 생명의 떡이라는 걸 강조해 주는 챕터예요. El capítulo de 6 de Juan es el capítulo que enfatiza que Jesús es el pan de vida. 나중에 기회가 있으면 제가 요한복음 공부하겠지만 요한복음은 예수님의 신성을 강조하는 복음서죠. Próximamente estudiaremos el Evangelio de Juan, y el Evangelio de Juan se caracteriza por enfatizar la deidad, la divinidad de Jesús. 그래서 마가, 마태, 마가, 누가복음은 예수님의 인성을 강조해주는 책이에요. Por tanto, Mateo, Marcos y Lucas enfatizan más el lado de la humanidad de Jesús. 그래서 저희가 그걸 공감복음, 보는 뷰가 같은 복음서다. 그래서 공감복음이라고 얘기를 Y 해요. a esos evangelios se les llama evangelios sinópticos porque tienen la misma visión. 어떤 쪽으로 다 똑같이 보냐면 예수님의 인성, 완전한 사람으로 오신 예수님의 인성을 강조해서 봤기 때문에 그래요. ¿Y qué es lo que tienen en común? Es que ellos son sinópticos y tienen la visión enfatizada en la humanidad de Jesús. 근데 요한복음은 그거랑 관점이 다른 거예요. 어떤 관점? 예수님은 100% 하나님의 아들, 하나님이시다는 거예요. Sin embargo, el Evangelio de Juan tiene una visión diferente y él lo enfatiza que Jesús es 100% Dios, es decir, es hijo de Dios. 그래서 지금 요한복음에는 I am 뭐뭐다 하는 I am 이런 표현으로 딱딱 선포를 하세요. Por tanto, en el Evangelio de Juan se proclama, Jesús lo manifiesta utilizando el término yo soy tal cosa. Yo soy. 6장 51절에도 나는 하늘에서 내려온 산떡이다 이렇게 말씀하시죠. Y asimismo, en el capítulo 6, versículo 51, dice, yo soy el pan vivo que descendió del cielo. 이런 식으로 요한복음은 우리에게 예수님의 신성을 선포하는 I am이라는 표현을 써요. Y de esta manera el Evangelio de Juan utiliza la proclamación diciendo que Jesús es Dios con el término yo soy. 6장 51절에 산떡, 하늘에서 내려온 떡이라고 설명되어 있죠. En el 51 dice que Él es el pan vivo que descendió del cielo. 그래서 이 사람이 이 떡을 먹으면 영생한다 하고 되어 있고요. Y el que comiere de este pan vivirá para siempre. 그리고 이 떡이 바로 내 살이다라고 말씀하세요. Y Él explica que este pan es mi carne. 이때 설명할 때 모세를 통해서 너희가 광야에서 만나를 먹었지라고 이제 표현을 하시는 거예요. Y cuando utiliza para explicar esta parte, utiliza el ejemplo de que cuando Moisés y el pueblo estuvo en el desierto, consumieron el maná. 나에 대한 모형과 비유였던 거예요. Y está hablando de que es una representación de él, una comparación sobre él. 그래서 완벽하지 않았어요. 죽는 동안 40년 동안 살았는데 그거 먹고 어떻게 돼요? 죽었어요. Pero no era perfecto, no era completo, porque ellos consumieron durante 40 años el maná en el desierto, pero después murieron. 그래서 요번에 이 진짜 예수님이 생명의 근원이신데 나를 먹어야 영생한다고 말씀하시는 거예요. Y aquí ahora Jesús afirma ser el fundamento de nuestra vida. Por tanto, Él dice, deben comer mi carne, mi pan, el pan, y vivirán para siempre. 6장 54절에도 내 살과 내 피를 먹는 자는 영생한다고 돼 있죠. También en el
capítulo 6, versículo 54, dice, el que come mi carne y bebe mi sangre tiene vida eterna. 왜냐하면 예수님께서 생명의 근원 되시기 때문에. Porque Jesús es el fundamento de la vida. 그래서 6장 55절에 내 살은 참된 양식이고 내 피는 참된 음료다 말씀하시죠. Por tanto, dice en el capítulo 6, versículo 55, mi carne es verdadera comida y mi sangre es verdadera bebida. 1500년 동안 유월절을 지켰는데 그때 포도주와 그때의 떡을 통해서 진짜 예수님이 주실 때까지 기억하게 하셨던 거예요. Y ya hace 1500 años atrás, durante la Pascua, ya había dado este recordatorio del pan y del vino. Es decir, mientras lo celebraban era para que recuerden esto hasta que llegue el verdadero pan y el verdadero vino. 또 예수님께서 마태복음 12장에 오병이어의 기적을 보여주세요. Y en Mateo capítulo 12 Jesús muestra la señal, 이걸 기적이라고 할까요? El milagro de los 5 panes y 2 peces. 표적도 괜찮고 기적도 괜찮고 다 괜찮죠. 사실. 이거는 기적이라고 하죠. 네. 자, 오병이어 사건을 보여주시는데 오병이어 사건을 통해서도 또 생명의 떡이신 걸 보여주세요. Y muestra el acontecimiento de los 5 panes y 2 pececillos y con ello también él muestra que es el pan de vida. 자, 마태복음 14장 19절에 그 떡 5개, 물고기 2마리를 식사하시고 사람들에게 먹이시죠. Bien. Entonces, en Mateo 14, 19, el Señor toma 5 panes y 2 peces y levantando bendice y da de alimento a la multitud. 저희가 잘 알고 있는 것처럼 14장 20절에 다 먹고 남은 조각이 12바구니였어요. Y como sabemos bien, después de que comieron todo, lo que sobró fueron 12 cestas llenas. 왜냐하면 12명의 제자들이니까 바구니 하나씩 주신 거예요. Esto es porque eran 12 discípulos y a ellos les dio una canasta a cada uno. 왜 한 바구니씩 주셨어요? ¿Por qué será que le dio una cesta a cada uno? 나를 기억하라고. Para que me recuerden. 우리 지금 예수님께서 고린도전서 11장에 지금 바울이 이야기했던 것, 나를 기념하라고 했죠. Recuerden que Jesús dijo, así como lo manifestó Pablo, de que lo hagan en memoria de mí. 요한복음 6장처럼 이것을 먹으면 저희가 영생하는 생명을 얻어요. 그런데 나만 먹는 것이 아니라 12명에게 12바구니를 남겨주셨어요. Y como dijimos, como dice en Juan, en el capítulo 6, si comieren de mí, vivirán para siempre. 제가 그래서 예수님이 참 재밌으시다 그러잖아요. 왜냐면 15바구니를 남겨두시든지 11바구니를 남겨두시지 않고 꼭 12바구니를 남겨두세요. Pero no quiere que uno se esté satisfecho solo, sino que lo compartan. Por eso dejó 12 canastos. Y es muy divertido Jesús. ¿Por qué no dejó 15? ¿No dejó 20? ¿Por qué será que dejó 12? 왜냐면 다 거기에 앉은 사람이 남자만 5,000명이에요. Quienes estuvieron presentes en la multitud, estamos hablando de 5,000 varones, hombres. 죄송하지만 그 당시는 숫자를 셀 때 남자 성인들만 셌어요. Lo siento, pero en esa época solo contaban como cabeza a hombres, varones, adultos. 그래서 우리 아이들이랑 여자들까지 합치면 뭐 10,000명에서 20,000명 정도 되겠죠. Y a lo mejor si sumamos a las mujeres y a los niños, serán como 10,000 o 20,000 personas en total. 그런데 다 배부르게 먹고 남은 걸 거두기 시작했어요. Pero todos estaban muy satisfechos luego de comer y comenzaron a juntar lo que sobró. 여러분들 그 남는 걸 계산해갖고 딱 12바구니에 맞출 수 있을 것 같아요. Ustedes van a poder juntar exactamente entre las sobras y hacer 12 canastas. 아단 목사님이 평소보다 한 2배 더 먹었으면 11바구니가 될 수 있어요. Si es como Pastor Adán y come el doble normalmente, a lo mejor sobra 11 canastas. 뭐야 너 왔네. 9개 만남을 거래요. 근데 정확하게 다 배부르고
2만 명이 먹었어요. 2만 명이. 그러니까 큰 축구장에 있는 사람들이 다 먹었는데 정확하게 12바구니만 남은 거예요. Estamos hablando que comieron 20.000 personas aproximadamente y comieron hasta llenarse y sobraron exactamente 12 cestas. 그러면서 너희는 이제부터 생명의 떡을 나누는 사람이 될 거라는 거예요. Y le está diciendo, ustedes desde ahora serán quienes repartirán el pan de vida. 바구니 하나씩 들고 나가서 떡 장사를 하는 얘기예요. Por tanto, agarren cada uno su cesta y vayan a vender panes. 너희 1500년 동안 유월절마다 떡을 먹었지? 근데 그 떡을 먹어도 영생을 하는 건 아니에요. Ustedes han consumido estos panes durante 1500 años en cada Pascua, pero con esos panes uno no obtiene la vida eterna. 십자가에서 예수님이 죽으시면서 생명의 떡을 제자들에게 주셨어요. Con la muerte de Jesús, cuando murió Jesús en la cruz, con ello le dio a sus discípulos el pan de vida. 그래서 모든 제자들은 한 바구니씩 다 받은 거예요. Por tanto, todos sus discípulos, cada uno ha recibido una cesta. 그 떡은 참 신기한 게 아무리 나눠줘도 이 바구니가 비지 않아요. Pero hay algo muy interesante en esos panes, que aunque uno reparta y reparta de esa cesta nunca se queda vacía. 그래서 저희가 은혜로 거저받았기 때문에 은혜로 나눠주는 거예요. Por tanto, nosotros lo hemos recibido por la simple gracia, por tanto, nosotros también debemos repartirlo por la gracia de Dios. 그래서 우린 이 빵 장사하는 사람들이에요. Por tanto, nosotros somos negociadores con el pan. 세상의 빵이 아니라 생명을 살리는 빵 장사죠. No es pan del mundo, sino pan que salva vidas. 또 고기도 나눠주는 사람들이에요. También somos repartidores de carne. 또 예수님께서 제자를 부르실 때 마태복음 4장 19절에 내가 이제 사람을 낳는 어부가 되게 해주시겠다고 말씀하셨죠. Así cuando Jesús llamó a sus discípulos, dijo que haría de ellos pescadores de hombres en Mateo 4:19. 그 안에 예수 그리스도가 들어있는 거예요. Adentro está contenido a Jesucristo. 자, 이렇게 예수님께서 떡과 빵에 대한 이야기를 계속하시면서 내가 생명의 떡과 빵 되신다고 말씀을 하시는 거죠. Y así Jesús continúa dando sobre los 5 panes y 2 peces. Él está hablando de que Él es el pan de vida y el pez, la carne que da vida. 저희가 오늘날도 자동차 뒤에 이 익투스라는 그리스 말로 예수 그리스도는 하나님의 아들 구세주입니다 하는 익투스라는 요 마크를 쓰고 다녀요. En la actualidad hay personas que utilizan ahí detrás de su vehículo un símbolo que dice ictio o ictus. Eso significa Jesucristo, Hijo de Dios. 이거는 그리스어로 원래는 fish라는 말이에요. En griego esto en realidad significa pez. 근데 앞에 우리 이 ix theo u s만 뽑아갖고 그것의 신앙 고백을 이렇게 하게 만들어놨죠. Entonces aquí desmenuzando la palabra ictio que está en griego, uno puede hacer una confesión de fe. 그래서 I는 예수라는 그 예수의 그 I 부분이고요. La primera letra que parece la I, eso refiere a Jesús. 그 다음에 그리스도는 우리가 다 아는 크라이스트, 예수님 그리스도라는 얘기죠. La X, X. ¿cierto? La X representa a Cristo. 그 다음에 TH, 테오라고, 이 테오에서 하나님의라는 거예요. Y la tercera letra representa el sonido de la TH, esa representa a Dios. 스페니쉬의 D가 TH에서 왔겠군요. 네. 그 다음에 히오스는 우리 son이라는 거예요. Y luego tenemos la que parece una U, ¿verdad? Esa significa hijo. 그리고 소테르는 세비어라는 거예요. Y la última letra, que en realidad representa la S, eso significa Salvador. 여러분들이 옛날 예수님의 그 십자가의 사건 이후에 배너 같은 영화에 보면 이 물고기 표시로 신앙을 고백하는 것들을 보게 됐어요.
Cuando vemos esas películas antiguas en Semana Santa, como ejemplo Ben-Hur, ahí ellos utilizaban el símbolo del pez para identificarse. 여기서도 배너 다 한 번씩. 예, 다 알죠. 매번 외워서 할 거예요. 그래서 땅바닥에다 이렇게 표시를 하면서 서로 신앙 고백을 했었죠. Y ellos se confesaban y se identificaban haciendo el dibujo del pez en el suelo. 자, 저희가 그래서 떡과 고기를 파는 사람들이 됐어요. Por tanto, nosotros somos comerciantes de panes y peces. 그래서 나만 먹고 배가 부르면 안 돼요. No debo solo comer yo solo y satisfacerme solo. 그렇기 때문에 어떤 의미에서 보면 우리 성도들이 예배를 드리고 같이 교제할 때 밥을 먹는 것이 성찬이 될 수 있는 거예요. Por tanto, cuando los miembros se juntan para compartir comida entre ellos, ese momento incluso puede ser como una santa cena. 꼭 포도주랑 꼭 무교병을 먹는다는 의미는 없는 거죠, 이제는요. Por tanto, ahora ya no es riguroso simbolismo que sí o sí haya vino y haya pan sin levadura. 왜냐하면 개신교의 사람들은 성찬을 할 때 하나는 상징의 의미랑 그다음 영적인 의미로 이해하기 때문에. Porque los cristianos, en el cristianismo, cuando se hace la Santa Cena, tiene más bien es una representación simbólica, es espiritual. 가톨릭 사람들은 진짜 그것이 예수님의 피와 살로 그 순간에 변한다고 그렇게 믿는다 그랬죠. Y dijimos que los católicos, ellos sí creen que en ese momento eso se convierte en la verdadera carne y la verdadera sangre de Jesús. 그래서 그것을 남은 것을 다른 사람이 먹을 수도 없고 버릴 수도 없어요. Por tanto, lo que sobra no se permitía comer a otras personas, ni tampoco en realidad podían reutilizarse ni guardarse. 왜냐하면 축복을 할 때 입이 그게 진짜 예수님의 피랑 예수님의 살로 변했다고 믿기 때문에 그래요. Porque ellos creían que una vez que se le daba la bendición, en verdad esto ya representaba la carne y la sangre de Jesús. 예수님이 이 말씀을 하실 때 저희가 그렇게 지키는 거 보면 어떻게 생각하시겠어요? Cuando Jesús, cuando dijo esto, que hagamos en su memoria, y nosotros estemos recordando de esa manera, ¿qué opinión tendría el Señor? 나의 이름, 예수 그리스도의 이름을 전해달라는 얘기겠지. 이게 진짜 떡인지 가짜 떡인지 이 먹는 거 마시는 걸 얘기를 하는 게 아니었죠. Lo que él quería es que repartan espiritualmente pan de vida, no que esto es pan de verdad, mi carne o falso, o si es o no, y estén discutiendo sobre comer. 그렇게 따진다면 유대인들이 지켰던 그걸 아직도 저희가 지키고 있어야 돼요. Porque si esto en realidad debe ser así, deberíamos estar cumpliendo como los judíos vinieron haciendo hace milenarios de años. 모세가 지키던 걸 저희가 지키고 있어야 되겠죠. Debemos estar guardando como se hacía desde Moisés. 그래서 예수님께서 바로 내가 생명의 떡, 내가 생명의 피라고 말씀하셨는데 사람이 만드는 떡이나 포도주 그 자체가 중요한 게 아니죠. Jesús está diciendo que yo soy el pan de vida, yo soy el vino que da vida. Es decir, no es importante este pan o el vino que es fabricado por manos de hombres. 예수님이 왜 이 땅에 오시고 왜 십자가에 죽으셨고 어떻게 우리의 죄를 사해 주셨는지 그걸 기억하지 못한다면 의미가 없어지는 거예요. Por tanto, si no se recuerda del por qué Jesús vino a esta tierra, por qué Él se sacrificó por nosotros, por qué Él dio su sangre, si eso no se recuerda, esta ceremonia no tiene sentido. 그래서 유월절을 만약에 저희가 신학적으로 보면 우리 크리스톨로제, 기독론이라고 보는 거예요. Por tanto, si vemos desde el punto de vista teológico, la Pascua es cristología. 온전한 그리스도를 전해주는 것이 온전한 떡과 포도주를 나눠주는 거예요. La perfecta transmisión sobre Jesús, realmente, eso es realmente el verdadero pan y el verdadero vino. 성찬은
그걸 기억하게 하는 또 다른 기억 장치를 저에게 남겨주신 거죠. Por tanto, la Santa Cena es otro elemento de recordatorio para nosotros. 그래서 예수님이 다 오실 때까지 우리가 그걸 기억하고 이 고기를 예수님의 포도주를 나눠주는 사명이 우리에게 있다는 거예요. Por tanto, hasta que vuelva nuevamente el Señor, nosotros lo que tenemos es la misión de transmitir este pan y este vino que es Jesús. 그건 하지 않고 엉뚱한 형식을 지킨다 그러면 다시 우리가 마치 과거 모세 시대의 그 율법을 지키는 걸로 돌아가는 거예요. Y si no hacemos este ministerio, entonces y nos quedamos con las formalidades de cumplir con el pan y el vino, entonces es como que estamos volviendo al pasado de la época del Antiguo Testamento. 또 우리가 이걸 먹는데 급히 먹으라고 출애굽기 12장 11절에 말씀하시죠. Bueno, y a la vez en Éxodo capítulo 12 dice que cuando se lo consuman, lo coman apresuradamente. 왜냐하면 이제 애굽이라는 세상에 벗어나서 떠나야 하기 때문에. Esto es porque ya deben estar preparándose para salir del mundo que es Egipto. 저희가 뉴 라이프 이제 새로운 삶을 살고 예수님을 따라가는 삶을 살아가는 거죠. Es una nueva vida que es para seguir a Jesús, una nueva vida saliendo ya y seguir a Jesús. 그 세상이 미련이나 먹고 자꾸만 거기서 뭉개고 안 떠나려고 그러면 안 되는 거예요. Entonces, si tienen todavía afanes o deseos de quedarse en el mundo y no quieren abandonar por completo, ese es un problema. 롯의 아내가 고개를 돌려서 소금기둥이 되는 거 똑같은 거예요. 아쉬움이 남아요. Es lo mismo que le pasó a la esposa de Lot, que se dio la vuelta a mirarlo y se convirtió en una estatua de sal. 죄의 세상에서 어둠의 세상에서 저희는 떠나야 하는 거죠. Nosotros debemos apartarnos, salir e irnos de este mundo de pecado. 또 15절에 보면 출애굽기 12장 15절에 보면 7일 동안 무교병을 먹으라고 돼 있어요. Y si ven en Éxodo capítulo 12, versículo 15, dice que coman el pan sin levadura durante 7 días. 그래서 우리가 이것을 무교절라고 부르는 거예요. Es por eso que se le llama periodo o fiesta de los panes sin levadura. 그래서 무교절의 첫 번째 날이 6월절이에요. Y el inicio del primer día del periodo de la fiesta del pan sin levadura, el inicio es con la Pascua. 자, 우리 7일이라는 숫자는 완전 숫자, 하나님의 구원 숫자, 하나님의 완전 숫자라고 그랬었죠. Dijimos que el número 7 es el número perfecto de Dios, es el número de la salvación. 7일이라는 것은 정말 7일만 먹으라는 것이 아니라 계속 먹어야 된다는 의미가 있는 거예요. Por tanto, cuando dice 7 días, no significa solo 7 días, sino que eternamente siempre hay que consumirlo. 다른 거 먹지 말고 이것만 먹으라는 얘기예요. Que no coman otra cosa, sino solamente esto. 그러게 거기 보면 첫날에 누룩을 너희 집에서 제하라. 무릇 첫날부터 7일까지 유교병을 먹는 자는 이스라엘에서 끊쳐지리라고 말씀되어 있어요. ¿Qué dice pues en ese mismo versículo? Y así el primer día haréis que no haya levadura en vuestra casa. Eliminar toda levadura, porque cualquiera que comiere leudado desde el primer día hasta el séptimo será cortado de Israel. 여러분들은 이스트가 들어있는 빵을 좋아하세요? 안 들어있는 빵을 좋아하세요? ¿A ustedes les gusta pan con levadura o pan sin levadura? 그 차이를 알고 계시죠? ¿Conocen la diferencia, verdad? Con levadura a mí me gusta. 있는 거가 맞지? 이스트가 안 들어가면 빡빡빡빡하고 먹기가 진짜 나빠요. Porque sin levadura es muy dura. muy. Sí. 네. 그래서 이스트가 들어가서 적당히 부풀어야 이제 이 식감도 좋고 맛도 좋아요. Por tanto, tiene que tener una cierta cantidad de levadura para que esto crezca y se ablande y sea agradable al paladar. 그래서 세상에서 적당히 세상 것도 먹고 예수님 것도 먹고 사람들이 그렇게 하고 싶어요. Y las personas, por tanto, desean en este mundo así medianamente comer también lo dulce del mundo, comer también un poco de Jesús y todo tener así, saborear de todo un poco.
그게 익숙하니까 사람들이 예수님을 믿고 교회 나와서도 적당히 섞인 걸 좋아해요. Es por eso que las personas están tan acostumbradas a ello que a pesar de que se van a la iglesia, quieren tener una mezcla nomás. ¿verdad? 그래서 설교도 좀 이렇게 사람들이 좋아하는 걸 좀 적당히 이스트를 섞어서 설탕이랑 이스트를 섞어서 설교를 해주는 걸 좋아해요. Y por tanto también le gusta que el predicador, cuando hace su predicación, mezcle un poco de levadura, mezcle un poco de azúcar y que sea agradable a los que escuchan. 그러니까 교회 모임도 그런 게 좀 섞여야 사람들이 모여요. Y las reuniones de la iglesia desean que haya una mezcla de un poco para así la gente quiere reunirse. 여러분들이 그래서 복 받은 분들이세요. Por tanto, ustedes son personas bendecidas. 왜냐면 특별히 다른 게 할 게 없고 와서 예배드리고 찬양하고 기도할 것뿐이 없는데 사람들이 오는 게 그게 은혜예요. Por tanto, en el caso de ustedes que la gente venga sin esperar algo más, vienen enteramente para alabar, orar y estar en el templo. Esto es una bendición. 큰 도시에 있는 성도들은 좀 여유가 있으면 골프 치면 교회 오고 뭐 그런 사람들도 있어요. En las grandes iglesias incluso hacen actividades como juegos de golf para que la gente con ello se interese en venir a la iglesia. Vicky. 그래서 제가 옛날에 알던 교회는 굉장히 큰 교회였는데 미국에서 목사님이 딱 예배랑 모든 걸 1시간 내에 끝내셔야 돼요. Había una iglesia muy grande que yo conocía y esa iglesia se caracterizaba de que el pastor exactamente todo terminaba en una hora. 왜냐면 11시부터 12시, 그 12시 반부터 골프 모임이 시작되기 때문에 그래요. Porque comienzan a las 11 el culto, terminan a las 12 y exactamente 12:30 comienza el partido de golf. 그래서 그걸 목사님이 안 지켜주면 성도들이 교회를 안 나와요. Y si el pastor no cumplía con ese horario, los miembros se enojaban y no venían más. 그때 거기에 멤버십이 1,000명이었어요. 1,000명. Y los miembros eran un total de 1000 personas. Hay que hacer golf. 더 슬픈 얘기 해드릴까요? Le contaré algo más triste. 30년 전에 그랬거든요. Eso fue hace 30 años. 지금 그 교회 있지도 않아요. Hoy no existe esa iglesia. 없어졌어요. Desapareció. 그 목사님이 은퇴하신 다음에 교회가 여러 가지 문제가 생기다가 나중에는 지금 없어져 버렸어요. Luego que se retiró ese pastor, la iglesia comenzó a tener diferentes problemas y actualmente ya no existe esa iglesia. 슬픈 얘기예요. Es una triste noticia. 왜냐하면 진짜를 안 주고 가짜를 줬기 때문에. Porque ahí no repartió lo verdadero, sino repartió lo falso. 왜냐하면 목사님이 목회하는 동안에는 그런 일이 생긴다는 생각을 하지 못했어요. El pastor mientras hacía su ministerio pastoral no pudo anticipar que eso ocurriría. 목사님이 은퇴하고 그 다음 목사님이 오니까 문제가 계속 생기면서 결국은 교회가 없어져 버렸어요. Luego que se retiró ese pastor, le sucedieron otros pastores y siguieron habiendo problemas y al final desapareció esa iglesia. 왜냐하면 교회의 본질을 잃어버렸기 때문에. Eso es porque se perdió la esencia de la iglesia. 지금 며칠을 먹으라고 돼 있어요? Aquí, ¿cuántos días dijo que hay que comer? 7일 동안 먹어요. 7 días. 계속 먹어야 돼. Significa continuadamente hay que consumir. 6월절은 예수 그리스도의 생명을 받고 살아난 날이에요. La Pascua es el día en donde uno recibe la vida de Jesús y revive con ello. 예수님의 살을 먹었으면 계속 예수님의 살을 먹어야 되는 거예요. Si uno come la carne de Jesús, debe seguir comiendo la carne de Jesús. 더 심각한 문제는 거기 보면 유교병을 계속 먹게 되면 나중에는 이스라엘 안에서 끊쳐버린다고 말씀하세요. Y lo más complicado acá, lo más resaltante es que si sigue comiendo comida leudada con levadura, al final será cortado de Israel. 너무 죄의 세상의 영향을 받아버리면 거꾸로 구원도 잃어버릴 수 있다는 ¿Qué 거예요. quiere decir? Si demasiada influencia del mundo continúa teniendo,
entonces incluso perderá la salvación. 이스라엘 백성들이 이렇게 유월절의 구원을 체험하고 광야로 들어가게 되죠. Y es así que el pueblo de Israel experimentó esta celebración de Pascua y luego pasan al desierto. 그런데 저희가 잘 아는 것처럼 광야에서 약속의 땅, 이 가나안 땅까지는 열흘이면 갈 수 있는 거리예요. Como nosotros sabemos, en realidad la distancia de ir desde el desierto a la tierra prometida a Canaán solo era un viaje de 10 días. 그런데 여호와께서 블레셋을 통과하는 이 지름길, 열흘 만에 갈 수 있는 이 길로 가게 하지 않으시고 40년을 움직이게 하세요. Por tanto, si ven, Jehová no permitió que vaya en un camino recto hacia los filisteos para ir a Canaán, que dura solo 10 días, sino hizo recorrer todo el desierto durante 40 años. 왜냐하면 아직 블레셋 사람들을 만나서 싸울 준비가 안 돼 있기 때문에 그래요. Esto se debe a que aún no estaban listos para poder luchar y vencer a los filisteos. 왜냐하면 예수님의 생명을 받고 바로 영적인 사람들, 믿음의 사람들이 되질 않아요. Es que el tema es que cuando uno recibe la sangre de Jesús, la vida de Jesús, no es que ya se transforma inmediatamente en una persona espiritual. 세상에 쉽게 말해서 세상의 때나 세상의 옷을 벗는데 최소한 40년이 걸리는 걸 알고 계셨어요. Entonces él sabía bien que para poder desvestirse de las ropas del mundo, de las suciedades del mundo, mínimo necesitaba 40 años. 그래서 지금 이 6월절 광야 40년 가나안을 정복하는 이 과정이 성도의 믿음의 여정이라는 것으로 한번 보여주세요. Entonces nos está mostrando que la Pascua, el entrenamiento en el desierto, luego la conquista de Canaán, es el proceso de vida espiritual que pasa un santo, un miembro. 저희가 7일 동안 무교병을 먹어야 되는 것이 가나안을 정복하는 예수님의 제자들이 되기 위해서 그런 거예요. Que 7 días se consuma pan sin levadura es para ser discípulos capaces de conquistar la tierra de Canaán. 물론 광야에 있는 성도들도 구원받은 백성들이에요. Obviamente también los santos que estaban en el desierto también son aquellos que recibieron la salvación. 그런데 광야에 있는 동안에 계속해서 갈등을 하죠. Pero durante su vida en el desierto siguieron teniendo dudas y tentaciones. 옛날 세상에 살던 때가 내가 예수님을 모르고 살던 때가 더 좋았는데 하는 그 갈등을 계속해요. Y siguen teniendo dudas y pensamientos de que era mejor cuando vivíamos allá en Egipto, era mejor cuando vivíamos aún sumergidos en el mundo. 그래서 만나를 먹으면서도 내가 예전에 먹던 아사디또랑 아사도에 그 소금이랑 후추를 쳐서 먹어야 맛있는데 그런 얘기를 하는 거죠. Y mientras comían el maná decían, era más rico aquel asadito y el asado condimentado con sal y pimienta que comíamos anteriormente. 거기에 코카콜라랑 곁들여 먹어야 맛있죠. Y ahí mezclado y tomando con la Coca-Cola era muy sabroso. 광야에서 그걸 못 먹어서 계속 컴플레인을 하는 거예요. Y en el desierto no podían comer eso, entonces se quejaban y se quejaban a cada rato. 왜냐면 우리 과거에 내가 세상의 소망을 두고 살고 있던 거를 벗어 던지는 훈련을 받았던 거죠. Es decir, era un proceso de entrenamiento de poder dejar de lado lo que yo soñaba y yo aspiraba en el mundo. 우리가 육신의 자녀들은 먹이고 입히면 한 20살이 되면 우리 성인이 되잖아요. Los hijos carnales, los hijos de cuerpo físico, si se le alimenta bien, se vuelven adultos más o menos en 20 años. 근데 영적으로 유월절을 경험하고 계속해서 무교병을 먹지 않으면 사람들이 영적으로 안 자라나요. Pero si una vez que tiene la experiencia espiritual de la Pascua, pero no consume durante los días el pan sin levadura, no madura, no crece.
그래서 교회를 20년 다니고 40년 다니고 내가 직분이 뭐가 되든 상관이 없어요. 무교병을 매일 먹지 않았으면 영적으로 어린아이라는 얘기예요. Por tanto, no, acá ya no es relevante si estuvo 20, 30, 40 años en la iglesia, si tiene un cargo importante en la iglesia, si no consumió todos los días el pan sin levadura, entonces es como un niño, no ha crecido. 그래서 사실은 광야에 있는 성도들이 훨씬 많아요. Por tanto, en realidad hay más personas, más miembros que están aún en el desierto. 가나안을 정복하는 거기까지 훈련받은 사람들이 더 훨씬 적어요. Por tanto, son muy pocos los que llegan a conquistar Canaán. 그러기에 저희가 교회를 봐도 또 그리스도인을 봐도 두 종류의 성도들이 있어요. Por tanto, mientras vemos a los cristianos, vemos a los miembros de la iglesia, podemos distinguir dos tipos de miembros. 광야에 사는 성도냐, 가나안을 정복하는 성도냐. Podemos ver si son santos que están en el desierto o santos que han conquistado Canaán. 누구든지 훈련이 필요해요. Todos necesitan de entrenamiento. 어떤 사람도 40년이라는 숫자는 아니지만 이 훈련 기간을 거치지 않고 가나안을 정복하는 제자가 되지 않아요. Ninguna persona sin recibir entrenamiento en el desierto, bueno, no exactamente 40 años, pero sin que la persona reciba entrenamiento, no puede ir a conquistar Canaán. 그래서 예수님도 제자들을 부르시고 최소한 공생의 3년 동안 집중적으로 제자 훈련을 시켜주셨어요. Y lo mismo Jesús, después de que llamó a sus discípulos, mínimamente les entrenó durante su vida pública durante 3 años. 아니 예수님이 직접 가르치시는데도 3년이 필요했어요. Miren que Jesús, Él enseñó personalmente y ese periodo igual necesitó 3 años. 그럼 저희도 고민이에요. 3년 가고 될까? Así que también estoy teniendo mis dudas a ver si tenemos que completar a full 3 años de estudio. 매일 만나는 것도 아닌데요. Si no nos estamos encontrando todos los días ni todas las semanas. 훈련받는 시간이 필요하세요. Por tanto, lo que quiero decir es que se necesita un periodo de entrenamiento. 그 다음에 제가 여기 신학교 학생들 보니까 3년 훈련받고 2년 동안 인턴십 해야 된다고 하네요. Y ahora acabo de escuchar que los seminaristas tienen 3 años de estudio y luego tienen 2 años de probatorio. 그게 최고가 아니라 바로 가장 필요한 아주 최소한의 시간이죠. Y eso no es el tiempo máximo, en realidad es el mínimo de tiempo que deben pasar de entrenamiento. 왜냐면 훈련을 받고 예수님을 따라가는 과정들이 필요하기 때문에. Porque se necesita el proceso de poder seguir a Jesús por medio del entrenamiento. 자, 3년 동안 훈련받는 동안에 제일 중요한 게 뭐겠습니까? Y durante 3 años de entrenamiento, ¿qué sería lo más importante? 예수님의 이 떡, 예수님의 말씀을 먹는 훈련을 해야 돼요. Es entrenar para comer, poder comer el pan que es Jesús. 왜냐면 그걸 먹어야 나도 살고 살리는 힘이 생기기 때문에. Porque yo debo comer ese pan para que yo pueda vivir y pueda salvar a otros. 몇 년만 먹고 몇 년만 먹여야 될까요? ¿Cuántos años hay que comer y cuántos años hay que dar de comer? 3년이 아니라 30년도 아니고 내가 예수님을 얼굴과 얼굴로 만날 때까지 이 땅에 산 동안 계속해야 된다는 거예요. No es 3 años, no es 30 años, sino que hasta que llegue el día en donde me encuentre cara a cara con el Señor, todos los días debo comer y dar de comer. 저희가 공식적인 학교는 안 다니지만 졸업을 하고 나서 그렇지만 계속해서 떡 먹는 거는 계속해야 되는 거예요. Esto no es un curso así oficial, pero sí vamos a tener una graduación, pero a pesar de ello debemos seguir consumiendo este pan. 그래서 저희가 저희 아미에서 하는 사역도 여러분들 신학교를 다닐 수도 있고 뭐 여러 가지 훈련도 받을 수 있지만 다른 것을 가르쳐 드리지 않고 하나님의 말씀을 성서 위주의 이 하나님의 말씀을 먹는 훈련만 시켜 드리는 거예요. Por tanto, este curso de AMI, ustedes pueden elegir otros cursos, otros seminarios, otras facultades, pero nosotros nos concentramos solamente en dar bíblicamente estudio del contenido de la palabra de Dios para enseñar, aprender a comer el pan.
왜냐면 우리는 떡 만드는 떡을 나눠주는 사람들이기 때문에. porque nosotros somos repartidores de panes. 왜냐면 미국에 있는 신학교는 전 세계 어느 신학교나 다 마찬가지예요. 저희가 성경을 배우러 들어갔는데 성경을 배울 수 있는 시간이 별로 없어요. Y todo seminario, tanto de Estados Unidos como en otros lugares, uno entra con la expectativa de estudiar la Biblia, pero en realidad hay poco tiempo de estudio efectivo de la Biblia. 네, 여러분들 목사님들이시니까 다 아시죠? 공부했으니까 저희가 신구약 개론, 그 다음에 신약에서 한 건, 구약에서 한 건, 그리고 그래서 6과목 성경 들으면 많이 들어요. Como ustedes ya estuvieron también en el seminario, habrán dado introducción al Nuevo Testamento, como introducción al Antiguo Testamento, y entre algunos libros se habrá estudiado específicamente y no alcanzan exactamente, puede ser máximo 6 libros de la Biblia lo que se haya estudiado intensivamente. 너무 시간이 없어요. 너무 시간이 짧아요. El tiempo es muy corto. 그래서 공부하는 법만 가르쳐드리고 사실은 졸업을 시켜야 돼요. Por tanto, lo que enseña es técnica para estudiar la palabra y al final con ello le hace egresar. 그래서 졸업을 했는데 사실은 배운 게 별로 없어요. Y el egresado termina la carrera y se da cuenta de que en realidad no aprendió mucho. 모든 신학교들의 문제예요. Es el problema de todos los seminarios teológicos. 배워야 할 것 많고 정말 중요한 하나님의 말씀을 배울 시간이 별로 없어요. Hay muchas materias a estudiar, pero no hay tiempo efectivo para estudiar la palabra de Dios. 저희 그래서 가장 중요한 성서를 정리해서 나눠드리는 것을 지금 하고 있는 거예요. Por tanto, lo que estamos haciendo nosotros es ordenar lo que es el contenido más bíblico posible para compartir con otros. 왜냐하면 몇 년 먹어야 되기 때문에. Porque esto es porque cuánto tiempo tenemos que comerla, consumirla. 무교병을 7일 동안 먹어야 되기 때문에. 영원히. Yeah. Sí, 7 días dice pan sin levadura. 근데 이 무교병을 먹는 게 훈련이 사람들이 안 돼요. Pero no se entrena fácilmente el de poder comer el pan sin la levadura. 그래서 일단 저희가 그 맛을 예수 그리스도의 이 무교병을 먹는 맛을 저희가 체험해야 돼요. Por tanto, debemos experimentar primeramente el sabor de haber consumido el pan sin levadura que es Jesús. 그러면 그 말씀이 하나님의 말씀이 바로 예수님이시기 때문에 그 안에 능력이 있어요. Y la palabra de Dios es Jesús misma, por tanto esa palabra tiene poder. 내가 그걸 먹고 소화를 하면 성령님이 도와주시기 Si 시작하세요. yo comienzo a comer, puedo llegar a digerir, entonces me ayuda el Espíritu Santo. 그래서 제자들도 3년 동안 교육을 받고 그 다음에 보혜사 성령님의 권능을 받아서 이제 사도들이 되죠. Y los discípulos también durante 3 años recibieron entrenamiento directo y luego de ellos reciben al Espíritu Santo y ahí ellos se vuelven en apóstoles. 우리 사도행전에서 베드로가 이 올라갔다가 낮아지는 과정도 봤어요. En Hechos de los Apóstoles hemos visto cómo Pedro asciende y también vuelve a bajar. 예루살렘 교회 담임 목사님 되면서 성도들이 엄청나게 한꺼번에 늘어나니까 쫙 올라가죠. Cuando se volvió prácticamente pastor principal de la iglesia de Jerusalén, hubo demasiados miembros que se unieron, entonces ascendió, así parece a lo alto, pero de repente después cae. 그러면서 계속 예수님과 함께 고난받으면서 생명의 떡을 계속 먹죠. Y mientras recibe sufrimiento junto con Jesús, sigue consumiendo el pan. 그리고 베드로가 순교 직전에 고백한 것이 베드로전서에 나와요. Y lo que él confiesa justo antes de su martirio, de su muerte, aparece en Primera de Pedro. 베드로전서 1장 24절, 25절 우리 한번 같이 볼까요? Vamos a leer juntos Primera de Pedro, capítulo 1, versículo 24 al 25. 그 가장 위대했던 사도의 마지막 고백이에요. Esto es la confesión de un apóstol que fue uno de los grandes. 최초의 예루살렘 교회 담임 목사님으로 최초의 대형 교회를 하셨던
그 위대한 사도의 신앙 고백이에요. Esta es la confesión de fe del apóstol que fue el primer gran apóstol, pastor principal de una gran iglesia, la primera iglesia de la historia, que es la iglesia de Jerusalén. Esta es su confesión de fe. 우리 24절 25절 같이 읽어보죠. Vamos a leer juntos y dice, porque toda carne es como hierba y toda la gloria del hombre como flor de la hierba. La hierba se seca y la flor se cae, mas la palabra del Señor permanece para siempre. Y esta es la palabra que por el Evangelio os ha sido anunciada. Amén. 12사도 중에서 최고의 사도였었고요. Entre los 12 apóstoles era el mejor, 첫 번째 교회의 담임 목사님이셨고요. era el pastor principal de la primera iglesia. 복음을 전할 때 3,000명, 5,000명이 예수님을 영접했고요. Y cuando él transmitía el evangelio, 3,000, 5,000 personas se convertían a Jesús. 모든 이 땅에서 받을 수 있는 목회자의 영광을 다 받아봤어요. Es una persona que recibió toda la gloria y fama que un pastor podría recibir en esta tierra. 네, 이제 순교를 눈앞에 두고 하는 고백이에요. Pero aquí, frente a las puertas del martirio, de la muerte, hace esta confesión. 육체는 풀 같고 영광은 풀의 꽃 같다 하고 해요. Dice que la carne es como la hierba y la gloria como una flor de la hierba. 세상에서 받는 것은 언젠가는 다 사라지고 없어질 거라는 거예요. Es decir, lo que uno recibe del mundo algún día desaparecerá. 그러면서 주의 말씀만이 세세토록 있다는 거죠. Y dice que solo la palabra del Señor permanece para siempre. 내가 받은 그 떡, 예수님의 생명의 떡 말씀만이 나눠줄 거라. Es decir, solamente ese pan que yo he recibido, que es el pan de vida de Jesús, es lo que hay que compartir. 우리가 가진 가장 값진 것이 예수님이 주신 이 생명의 복음이 가장 귀한 거라는 얘기. Entonces, lo más valioso que nosotros hemos recibido es este evangelio de vida que debemos compartir de Jesús. 저희가 매일매일 먹으면 그 가치와 능력을 경험하게 되죠. Cada vez, si cada día nosotros consumimos, podemos conocer realmente su valor y podemos experimentarlo. 그래서 저희가 좀 엉덩이가 아파도 여기서 먹는 훈련을 하는 거예요. Por tanto, aunque nos duela un poco acá nuestra nalga por estar sentados, estamos entrenando para poder comer. 이렇게 오랫동안 앉아있는 훈련을 해본 적이 별로 이제 다 지나갔잖아요. Es que ya pasamos todos, ya hace mucho tiempo, ¿verdad? De este entrenamiento de estar sentado muchas horas. 그래서 엉덩이가 좀 아파야 저희가 말씀을 먹는 이 즐거움과 이제 그걸 저희가 기억할 수 있어요. Por tanto, que les duela su nalga, con ello van a experimentar la alegría de poder compartir